Upacara Tawur Agung Mahayu Jagat Marisuda Gumi, sajeroning karya agung mamungkah, nubung pedagingan, ngenteg linggih, padudusan agung Tawur Panca Wali Krama Mahayu Jagat Marisuda Gumi, ring Kahyangan Jagat Dasar Buana lan Pura Kahyangan Desa, Desa Pakraman Gelgel Klungkung, kamargiang ring Bencingah Pura. Upacara karauhin Bupati Klungkung I Nyoman Suwirta. Prajuru ring Desa Pakraman Geger. Manut pangenter upacara Dewa Ketut Soma, upacara Mahayu Jagat Marisuda Gumi wantah pinaka dudonan kaping 10 saking 33 paletan upacara sane kamargiang ring Pura Kahyangan Jagat Dasar Buana Gelgel. Upacara Mahayu Jagat Marisuda Gumi madue tetujon mahayu-hayuning buana, nyuciang jagat antuk Mahayu Jagat Marisuda Gumi, nyuciang palemahan jagat Bali pamekas Desa Gelgel. Dudonan selanturnyane wantah nyuciang pura irika, mawit saking Pura Puseh, Pusering Jagat, Pura Taman Beji, Pura Dasar Buana, miwah Pura Balai Agung. Pamargin upacara puniki kamargiang sasampun puputnyane pamargin upacara panyucian palemahan Desa Gelgel. Dewa Ketut Soma nlatarang, pamargin upacara kasanggra olih krama Desa Pakraman sane mawit saking 30 dinas minakadi Gelgel, Kamasan miwah Tojan antuk 80 banjar. Pamargin upacara kapuput antuk tigang diri sulinggih minakadi Ida Pedanda Siwa, Buddha miwah Ida Resi Bujangga. Tujuan mahayu-hayuning buana. Jadi ngamelahang jagat, nyuciang jagat antuk upacara Mahayu Jagat Marisuda Gumi yang tujuannya sudah jelas, pertama untuk menyucikan pelemahan desa. Pelemahan Desa Gelgel secara khusus dan juga untuk menyucikan pelemahan jagat Bali secara keseluruhan. Jadi setelah upacara ini selesai, baru tahapan berikutnya adalah menyucikan pura-pura yang kita laksanakan upacara, seperti Pura Puseh, Pusering Jagat, Pura Yasa, Pura Taman Beji, kemudian Pura Dasar Buana, Pura Balai Agung, dan Pura Melanting. Itu kita lakukan setelah selesai melakukan upacara penyucian terhadap pelemahan desa ini. Upacara nganggen srana banten minakadi sanggar tawang rong tiga nganggen catur muka, sanggar luuring akasa nganggen catur putih, lantaran titi mamah, kambing miwah tawur agung masrana antuk walungan kebo cemeng, kidang, menjangan, lubak, kambing, angsa miwah petu. Dane ngaptiang mangda majalaran antuk upacara puniki, krama Bali prasida mangeling-eling antuk samian bencana sane nibenin, mawinan selanturnyane prasida raris mulat sarira. Sufiatna, Bali TV.